الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли дин къардашларым, къызардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу къылагъан жума намазларыбызны, гьалиге ерли этген ибадатларыбызны, къалгъан 3 гюнлюк яшав дюньябызны да Аллагьны разилигин алагъан кюйде кютмеге Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу жума гюн гюнлени бийидир, къардашларым. Жума гюн, жума гечени ичинде 24 сагьат бардыр. Шо 24 де сагьатны гьар сагьатында Аллагьу Таала 600 минг адамны жагьаннамдан азат этедир деп гьадислер бар, къардашларым. Оьзлеге жагьаннам тийишли болагъан, гюнагьланы этип, оьзлеге жагьаннам борч болгъан адамланы арасындан 600 минг адамны гьар сагьатында, 24 сагьатны ичинде, гьар жума гече Аллагь жагьаннамдан азат этип къутгъарагъан шолай бизин уллу байрам гюнюбюз жума гюн. Шу жума гюн булан сизин барыгъызны да къутлайман. Есибиз Аллагьу Тааладан тилеймен, сизин де, бизин де, агьлю-авлетлерибизни де, аталарыбыз, аналарыбызны да, болажакъ наслубузну да Аллагьу Таала жагьаннамдан азат этип, оьзюню рагьмусу булан, сыйлы женнетлер булан барыбызны да сыйласын, я Аллагь. Къардашларым, Есибиз Аллагь Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. Есигиз Аллагь олай Аллагьдыр, Оьзю сизге яшавну да, оьлюмню де яратгъан, сизин сынамакъ учун, къайсыгъыз яхшы амал эте экен деп. Табарак сураны ичинде экинчи аят, шу мен эсгерген аят, къардашларым. Барыбыз да шу дюньягъа чыкъгъанбыз, шу яшавубузну Аллагь бизин яратгъан, шу яшавну яратгъанда йимик, бизге бир уллу намус, оьлмекликни де Аллагь яратгъан, къардашларым. Оьлмеклик барыбызда бар. Барыбыз да оьлежекбиз. Гёребиз. Байлар да оьле, президентлер де оьле, устазлар да оьле, алимлер де оьле, муфтилер де оьле. Мен де оьлежекмен, сен де оьлежексен. Шу Къуранда айтгъан кюйде, оьлген сонг башланажакъ герти яшав. Биз гьали сынавдабыз, къонакъларбыз. Оьлюп, гёмюлгендокъ, къабургъа гирип, башланажакъ Мункар-Накир гелип, суал этмекден башлап, герти яшав, бу яшавубузда этген амалыбызгъа жавап бермеклик. Ахыратдагъы суалда, соравда, огъар жавап бермекде дюньяда йимик тюгюл, къардашлар. О башгъача. Аллагь, Есибиз, ондан яшырып бир затыбыз да ёкъ бизин этип болагъан. Инбашлардагъы малайиклер бар затны язып тура, гьатта къыямат гюн оьзюбюз этген амалланы охуйгъан заманда адамланы бир тайпалары: «Я, шу затны мен этмегенмендир», – деп, инкарлыкъ этмеге башлар деп айта. О заман Аллагьу Таала буюруп йиберип, гьар адамны, шо инкарлыкъ этегенлени авзу токътап йиберип сёйлейген гьар саны сёйлемеге башлар деп айта. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون деп Ясин сурада Аллагь эсгере. Бу къыямат гюн печать басып, оланы сёйлейген авзуларын токътатарбыз. Бизге сёйлежек оланы къоллары да, аякълары да, гьар бир саны да оьзю этген амалланы, касбу этген затланы гьакъындан деп айта. Шолай, къардашларым, оьлюм барыбызгъа да бар, оьлген сонг суалгъа жавап бермеклик де бар. Этген амалларыбыз саялыгъа Аллагьны алдында эретурма тарыкълыгъыбыз да бар. Шону бир мюгьлетге де унутмай, шону гьакъындан ойлашып яшасакъ, шо заман табажакъбыз биз дюньяда насип, ахыратда талайлыкъ, къардашларым. Мени бирев де гёрмей. Янгыз уьйдемен чи мен, ким биле мени деп айтып, этген амаллар ачыкъ болагъан гюн къыямат гюню. Элементарно бир видеокамера бар буса, наблюдение. Шо видеокамера бар ерде бирибиз де яман зат этмейбиз, шо камера снимать этегенин билебиз. О камерадан да бек, памяти де бар, дагъыдан да бек бизин тергейген инбашыбыз я малайиклени унутабыз, къардашлар. О саялыгъа дюньягъа негьакъ чыкъмагъанбыз. Аллагьу Таала гьакъыл да берип, сёйлеме тил де берип, гёрме гёзлер де берип, 124 минг пайхаммар да йиберип, 104 китапны да тюшюрюп, ахырынчы Къуран китапны да бизге савгъат этип, Аллагь шу гьалал, шу гьарам, шулай юрюсегиз тюз ёлдасыз, шулай юрюсегиз къынгыр ёлдасыз деп англатгъан сонг, ярамас, къардашлар, къаркъарабыз, гьавабыз сюеген кюйде яшамагъа. Озокъда, биз инсанларбыз, Аллагьны зайып къулларыбыз, къардашларым. Альгьамдулиллагь, бизин зайыплыгъыбызны бизден эсе Аллагь яхшы билди. Аллагьу Таала рагьму этмеге къарап тура бизге, къардашларым. Этген хатабызгъа, этген къапуллугъубузгъа, хантавлугъубузгъа мюкюр болуп Аллагьгъа сыйынсакъ, Аллагь рагьмуланы къапуларын ачып бизге къарап тура, эс тапмагъа тарыкъ, къардашларым. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинден, имам Бухари гелтиреген гьадисде, муну Сагьигь Бухарилерде бар бу гьадис. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الله الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 جزءا. Аллагьу Таала рагьмуну яратгъан заманда, оьзюню языкъсынмакълыгъын яратгъан заманда, къардашларым, шо языкъсынмакъны яратып, рагьмусун 10 пайгъа пайлады деп айта. Оьзюню янында Аллагь сакълады дей, 100 пайгъа пайлады дей, гечип къоюгъуз, 100 جزء дей. 100 пайгъа пайлады дей, 100 пайны, 99 пайын оьзюню янында къоюп, бир пайын дюньягъа тюшюрдю деп айта, къардашлар. Шо бир пайы булан ерни юзюндеги бары да халкъ бир-биревге этеген рагьму. Мисал гелтире гьадисде: حتى أن الفرس لترفع حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Гьатта гьайван, ат, гюлюк барып ичмеге къарагъан заманда гьайван, шу аягъын гётерип, оьзюню баласына дагъы енинин ача, аягъы тийип, шогъар тевюп къоймайым деп айтып, гьайван сама оьзюню баласына ичмеге онгай бере, шо этеген рагьмуда деп айта, гьайван этеген рагьмуда, шу Аллагьны 100 пайыны бир пайы булан этилинедир дюньяда деп айта, къардашлар. Гьадисни узата туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо дюньягъа тюшюрген шо бир рагьмуну бир гесегин де, 100 пайыны бир гесегин, шону да къошуп, 100 пайыны толу этип, толтуруп, шону булан Арасат майдандагъы оьзюню яратгъан къулларына, бусурманлагъа Аллагь шолай рагьму этежек деп айта, къардашлар. Дюньяда биз гёреген, бирев-биревге къыйынлыкъ гелгенде юрегибиз авуртмакълыкъ. Гьайванлар бирев-биревге этеген рагьму, ата-бала, ана-бала бир-бирине этеген рагьму, шу бары да биз гёреген шу дюньядагъы рагьму, шу Аллагьны рагьмусуну 100 пайыны бир пайындан тиеген рагьмудур, къардашлар. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала къыямат гюн шу дюньягъа тюшюрген бирини де къошуп, 100 этип, шондан рагьму этежек деп айта. Уллу сююнч бизге, къардашларым, шу. Имам Бухари гелтире дагъы да бир гьадисни, муну маънасын айтайым, узун гьадис. Асгьабалар да, бизин Пайхаммарыбыз да алайгьиссалату вассалам бир къазават эдик деп айта. Бу Гьунайн деп айтагъан къазават болгъан дагъы. Къазаватда баягъы капирлер булан къаршыгъа токътагъан бусурманлар, капирлер Маккадан табалакъ гелген чапгъын булан, бусурманлагъа дав булан, бусурманлар оланы къаршылап, шулай къазаватда токътадыкъ дей. Капирлени, алдынгъы арапланы хасияты бола болгъан, давгъа бара буса, оьзю булан бирче къатынын, яшын, байлыгъын, бар затын алып чыгъа болгъан. Гьа, эркиши къатынны алдына бираз эркекликни гёрсетме сюе, бир якъдан, бирдагъы якъдан бары да байлыгъы да, алтыны, гюмюшю уьстюне тагъылгъан, артында къатыны бар, яшлары бар, артгъа багъып къачмагъа онгайлыкъ болмай. Шолай бираз эркеклиги къозгъалсын учун шолай адаты болгъан арапланы. Шу араплар гелди дей шулай дав булан, артында кёп уллу арбалар булан, къатыны, яшы, байлыгъы уьстюне тагъылгъан, шулай гелип токътады деп айта. Къазават болуп, гьасили калам, бусурманлагъа Аллагь кёмек этип, капирлени тозуп, бу давда бусурманлар оьтген, уьстюнлюк болгъан бусурманлагъа. Давгъа баргъынчагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа бек насигьат эте болгъан: «Гёрегиз, давгъа барабыз, давгъа баргъан булан капирни къартына да, къатынына да, яшына да негьакъ зулму этмегиз. Сизге дав булан гелген адамны дав булан къаршылагъыз. Гьатта давдан сонг эгер де есирге тюшюп къалса, пленге тюшюп къалса, шо пленге тюшген адамлагъа да зулму этмегиз. Сиз ашайгъанны ашатыгъыз, сиз ичегенни ичиригиз, сиз гиеген опуракъны гийигиз», — деп айтып, шолай давну гьатта терекни де негьакъ сындырмагъыз деп, шолай Пайхаммар алайгьиссалам уьйрете болгъан. Яхшылыкъ этсин шо затлагъа да деп айтып, есирге тюшген душманлагъа да деп. Дав битип, гьали Пайхаммар да, асгьабалар да дав майданда бираз бийик ерде токътап олтургъан эдик деп айта асгьабалар. Дав майданда оланы, капирлени яшы, къатыны бары да пленге де тюшюп, олар да бар эди деп айта бу якъда. Бирлери оьлгенлерини уьстюне яс эте эди, бирлери яралангъанланы байлай эди, бирлери сув иче эди, гьариси бир зат булан машгъул эди деп айта. Биз де къарап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу капирлени, дав болгъан шо адамлары, есирлери, пленныйлеге багъып гёз къарата эди деп айта. Шоланы арасында бир къатынгишини гёрдюк деп айта. Чабып айлана къатынгиши дав майданына, гётерип яшны ала, къайтарып сала, бирдагъы яшны ала, къайтарып сала. Биз шону айланышына къарадыкъ деп айта, олар шо ана баланы излегенин англадыкъ деп айта. Сонг бир вакъти гьали йиберип бир яшны, оьзюню яш экенин гёрген заманда бавуруна басып, къысып, олтуруп, шону анасы дагъы эмдирмеге башлады деп айта. Биз де о къатынгъа къарагъан, ону гёргенин Пайхаммар да гёрюп, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге айтды деп айта асгьабалагъа: «أترون هذه طارحة ولدها في النار؟» Сиз нечик ойлашасыз, нечик гёресиз, эй мени асгьабаларым, шо сиз гёреген ана оьзюню баласын отгъа ташлармы деп сорады дей. Биз ойлашдыкъ деп айта. Гьали шунда бир уллу от да ягъып йиберип, шо анагъа, шо балангны отгъа ташла деп айтса, ана баласын отгъа ташлаймы? Не ажайып соравдур бизге берген Пайхаммар бу сорав деп. Пайхаммар негьакъ сорамагъандыр дагъы деп жавап бердик дей. «والله لا يا رسول الله, валлагь, ташламас. Бир ана да оьзюню баласын отгъа ташламас», — деп айтып, биз жавап бердик деп айта. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айтды деп айта: «والذي نفسي بيده، الله أرحم بعباده من هذه الأم بولدها مرتين». Эки керен такрарлап айтды деп айта Пайхаммар: «Мени ихтиярым, мени нафсым оьзюню ихтиярындагъы Аллагь булан ант этемен. Яратгъан Есибиз Аллагьыбыз оьзюню къулларына шу ана балагъа этеген рагьмудан бек рагьмулудур», — деп эки керен айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Гертиден де, къардашлар, ана балагъа дюньяда лап уллу рагьмуну, лап уллу языкъсынмакълыкъ ананыки бола, балагъа бакъгъан якъда. Бала нечик бола? Уланлар, къызлар анагъа къарувлу болуп да къала. Къайтарып сёйлеп де къоя, нетсе де ана бала чы. Къарувлу авлетни де сюе ана. Анагъа бакъгъан якъдагъы гьакъларын тюзетмей къоя. Нечакъы анагъа бакъгъан якъдагъы гьакъларын тюзетмесе де, ана баладан гече. Шу анадан эсе яратгъан Есибиз бизге рагьмулу экен, къардашлар. Аллагьгъа къаршы сёйлеп де къоя къуллары, асилик этип де къоябыз. Аллагьгъа бакъгъан якъдагъы гьакъларыбыз, намазыбыз, оразабыз, закатыбыз, гьажыбыз, хантав болуп да къалабыз, къапул болуп да къалабыз, билип де, билмей де Аллагьгъа къаршы сёйлеп, къаршы иш этип къоябыз. Амма шо ана нечакъы къарувлу оьзюню баласын сюегенден эсе, Аллагь бизин кёп сюе экен, къардашлар. Шу тюгюл бизге уллу сююнч, альгьамдулиллагь, къардашлар. Инна, Пайхаммар, Аллагьу Таала Къуранында айтып тура: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Сен айт, эй Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Гьей мени къулларым, дей Аллагь айта, нафсларына зулму этип, асилик этип къойгъан къулларым, لا تقنطوا من رحمة الله, Аллагьны рагьмусундан сиз умут уьзмегиз деп айта. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Гертиден де Аллагь бары да гюнагьлардан гече. Бир гюнагь да ёкъ Аллагь гечмейген, къардашлар. Эгер де биз этген гюнагьгъа гьёкюнюп, Аллагьгъа сыйынсакъ, Аллагь гечмейген гюнагь ёкъ. إنه هو الغفور الرحيم. Гертиден де Аллагь гечивчю, рагьмулудур деп Аллагь оьзюню шулай сыпатлай, къардашларым, Къуранда. ورحمتي وسعت كل شيء деп айта Аллагь Къуранда. Мени рагьмум бар затдан эркин деп айта. Женнетлерден, кёклерден, ерлерден, аршдан, курсдан, биз билеген чакъы Аллагь яратгъан дюнья, етти къат кёклер, бар затдан Аллагьны рагьмусу эркин, уллу, къардашлар. Шу уллу рагьмусу булан, иншааллагь, Аллагьу Таала къыямат гюнде, дюньяда да бизге рагьму этежек, къардашларым. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن سيئاته ويعلم ما تفعلون деп айта Къуранда Аллагь. Есигиз Аллагь олай Аллагьдыр, сиз этген тавбаланы къабул этеген, оьзюню къулларыны тавбаларын къабул этеген, этген яманлыкъларындан багъышлап гечеген. Ва Аллагь биледир сиз этеген гьар бир амалны, деп Къуранда Аллагь шулай билдире, къардашларым. Аллагь ваъда этип тура. Къуранда Аллагь не айтмай чы? Этген яманлыкъларыгъызны гечеген Аллагь, тавбаларыгъызны къабул этеген Аллагь деп айтып, ачыкъдан Аллагь Къуранда шулай айтып тура. Аллагь бир къулуна яхшылыкъ сюйген заманда, къардашларым, Аллагьу Таала шо къулну юрегине тавбаны салады. Аллагьу Таала оьзюне ювукъ этме сюйген заманда къулун, шо къулну да юрегине Аллагь тавбаны салады, къардашлар. Къул Аллагьгъа багъып, оьзюню тёбен тутуп, этген гюнагьларын гёз алгъа тутуп, пуч гетген яшавун ойлашып адам, олтуруп йиберип, Аллагьгъа багъып, бир Аллагьгъа ялбарып, бир Аллагьгъа сыйынса, къардашларым, тавба этсе, шо заман Аллагьу Таала тавбасын да къабул эте шону, этген гюнагьларын зуваплагъа айландырып къоя. Шончагъа да шолай эсгере Къуранда Аллагь. Аллагь бары да гюнагьлардан гече, Аллагь гечмейдир деп айта базынагъанлар. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كل أمتي معافى إلا المجاهرون». Мени умметимдеги бар халкъдан гечилежек, тавба этип тилеген заманда, бар халкъдан гечилежек, мужагьирлерден къайры деп айтгъан. Мужагьир кимдир деген заманда, мужагьир деп айтагъан зат адам, олай адамдыр. أن يفعل الذنب ثم يصبح يحدث الناس، والعياذ بالله. Гече гюнагь да этип бир адам, эртен тургъан заманда къурдашларыны, къардашларыны арасында базына буса шо гюнагьы булан. Гече мен олай ичдим, олай ашадым, олай къыдырдым. Она шо адамны Аллагь гечмейдир деп айта, къардашлар. Аллагь гече этген гюнагьы булан Аллагьны алдына: «Аллагь, нафсыма табиъ болдум, шайтанны айтгъанын этдим, Аллагь, геч дагъы менден», — деп айтып, гюнагьына гьёкюнюп ялбаргъан заманда гече, къардашлар. Гёребиз чи яшавда биз. Жагьил заманда олай ашадым, ичдим дей. Сав гече тарс къатынгишилер булан да къыдырып, эртен къурдашларыны арасында олтуруп, эркеклер бола макътанагъан. Муна шулар Аллагь гечмейгенлер, къардашлар. Муна шундан сакъ болмагъа тарыкъ, къардашлар. Этдикми гюнагь? Эс тапдыкъмы? Биревге де айтма тарыкъ тюгюл. Аллагьны да бизин де арабызда къояйыкъ о гюнагьны, къардашларым. Неге тарыкъ артыкъ шагьатлар жыймагъа? Аллагь гечгенден къайры ону яшырды дюньяда. Дюньяда яшырмай, гьарибизни менден башлап этеген гюнагьларыбыз ачыкъ болуп юрюй эди буса, къардашларым, бирев биревню бетине къарамагъа гьалы болмас эди кёп адамланы. Шончакъы да кёп бар чы ичибизде гиши билме ярамайгъан гьалларыбыз бизин, къардашларым. Ону ачма неге тарыкъ? Ону Аллагь яшырып, тавбаны къапуларын ачып къарап тура, гьатта къыямат гюн этген амалларын охуйгъан заманда къычырып охужакъ деп айта. Дюньяда тавба этип, Аллагь гечген гюнагьланы шо бизин амалны китабындан Аллагь тайдыртып къояр деп айта. Шону биз къычырып охуп, ахыратда бизин биябур этме сюймей Аллагь. Оьз-оьзюбюзню биябур этип нетебиз, къардашлар? Муна шо базынагъан, этген гюнагьы булан макътанагъанлар, гёрегиз сакъ болугъуз шу гюнагьдан. Этдик буса, этгенбиздир, нафсибизге табиъ болуп. Сыйынайыкъ Аллагьгъа. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين дей шу Къуранда Аллагь. Гертиден де Аллагь тавба этгенлени сюедир. Къарагъыз, гюнагь этип, Аллагьны ачувун чыгъарып турагъанда тавба этсек, Аллагь сюе. ويحب المتطهرين, таза яшайгъанланы да Аллагь сюедир деп айта. Озокъда, Аллагь сюе деп гюнагь этип, тавба этип турмакъдан эсе, таза турса, дагъыдан да бек сюе Аллагь. Этдик бу гюнагьны, ону къойма ярамай, артгъа салма ярамай. Уьстюбюзге бир нас тийген заманда, шо тийген нас чирик ийис гелгинче шону жувуп тайдыртабыз чы. Шону этдик бу гюнагь, шо кёп теренге гирип, шону курчулангъынчагъа тавба этип, шону тазалама тарыкъ. Бусурман адамны юреги, къардашларым, имандан толуп бола. Ярыкъ береген лампочка нечик бола? Шолай яшнап, ярыкъ береген юрек, бусурман адамны юреги. Гюнагь этген заманда шону уьстюне гелип бир ёлакъ тийгенде лампочка нечик къара дамгъа бола. Шолай бир дамгъа бола. Гюнагьлар кёп бола, бола, бола туруп, юрекни къаралыкъ къуршагъан заманда имансыз бола юрек. Этген насигьат къулакъгъа гирмей. Тавба этмекликни артгъа сала. Намазгъа эринчек бола. Хасияты грубый бола, уьйдегилеге болуп, хоншулагъа болуп, зулмучу бола адам шолай болгъан заманда. Юрек тазалангъан сайын, юрек инче болгъан сайын, юрек къаркъалагъа чыгъа ону гьалы. Шо саялы бусурман юрекни Аллагь таза кюйде яратгъан бизин бусурман ата-анадан. Шо юрек къаралды буса да, шону тазалайгъан зат тавба этмек, тавба этмек. Гьатта гюнагь этмеген бусакъ да, тавба этмеге тарыкъ. Астагъфируллагь. Аллагь, мен сенден гечмекни тилеймен деп, мени яратгъан Есим бар экен, мен шону бир зайып къулуман, Аллагь, геч дагъы менден деп айтып, шу сёзлени айта турмагъа тарыкъ. Неге, неге тюгюл эсе, къыямат гюн гьар адам этген амалын ачып охуйгъанда, кимни китабында астагъфируллагь деген сёз кёп табулду буса, шо адам лап да шат адам, шат адам болажакъ, талайлы адам болажакъ. Гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яшавунда бир де гюнагь этмеген, Аллагь айтгъан, гетген гюнагьларындан, гележек гюнагьларындан гечгенмен деген Пайхаммарыбыз айта: «Гьей, мени умметим, — деген, — бусурманлар, Аллагьгъа тавба этигиз, мен гюнде Аллагьгъа 100 керен тавба этемен», — дей Пайхаммарыбыз. Гюнагьы ёкъ буса да, Пайхаммар айта болгъан: «Астагъфируллагь», — деп. Муна шу калимадан хантав болмайыкъ. Гьар суткада бир вакъти бола Аллагь дуагъа жавап береген. Шо вакътиге бизин авзубуз астагъфируллагь деп юрегибиз де булан айтып расланып къалса, къардашларым, 50-60 йыл этген гюнагьларыбыз гечилип къала. Гечилип къала. О саялы астагъфируллагь булан тилибизни уьйретмеге тарыкъ, къардашларым. Оьзю де этген гюнагьгъа гёре этилинеген тавба да бола. Тавбаны къапулары ябулгъунча этмеге тарыкъ. Тавбаны Аллагь къабул этмей, инсанны жаны хырдангъа тыгъылгъан заманда. Гьар адам оьлгюнчеге, жаны шу тамакъгъа тыгъылгъынчагъа эс тавуп тавба этсе, Аллагь къабул эте тавбаны. Сонг тавба къабул этилинмей, гюн батышдан гюн чыкъгъан заманда деп айта. Гьар гюн йимик гюн тувушдан гюн де чыгъып, бир гюн болажакъ, гюн батышгъа гюн батып, бираз замандан къайтарып шо якъдан чыгъажакъ. Шу къыямат гюнню уллу аламатлары, ахырынчы аламатларындан. Шо гюн батышдан гюн чыкъгъанда, гьали мен эс тапдым, Аллагь, менден геч, мен бусурман боламан десе, Аллагь къабул этмей. Шо вакъти гелгинчеге, яда адамны жаны тамакъгъа тыгъылгъынчагъа Аллагь тавбабызны къабул эте, къардашлар. Кимни бар тамагъына жаны къачан тыгъылагъангъа гёрсетилинген вакътиси? Меники ёкъ. Сёйлей туруп, бу сагьат тыгъылып къаламыса да билмеймен. О саялы артгъа салма ярамай. Тангала этермен, ахшам этермен, сонг этермен тавбаны деп айтагъан затны къоюгъуз, къардашлар. Тавбаны тез этмеге тарыкъ. Аллагь рагьмулу, альгьамдулиллагь. Астагъфируллагь. Аллагь, геч менден деген зат. Бир-бир адамлар бола, тавба этип, къайтарып гюнагь этип къоя. Гюнде 100 керен гюнагьгъа тюшемисегиз де, бир гюнагьны 100 керен такрарлаймысагъыз да, шогъар тавба этигиз деп айта. Эгер де бир адам тавба этип, къайтарып шо гюнагьгъа тюшюп къаламыса, шогъар не этме тарыкъ? Дагъы гезикге шо гюнагьгъа тюшген, эс тавуп, Аллагь, геч менден деп Аллагьгъа тилеме де тилеп, уьстевюне бир дагъы садагъа этсин деп айта алимлер. Неге тюгюл эсе, садагъа Аллагьны ачувун басып да, Аллагьны рази этеген зат. Сонг бир дагъы этип къойса, гюнагьны не этме тарыкъ деген заманда айта алимлер, арты булан намаз да къылсын деп айта. Намаз жувунуп барып, эки ракаат намаз да къылып, Аллагь менден геч деп де тилеп, тавба да этсин деп айта. Нечик бола, докторгъа барсанг, бир ерим авруй деп, бир дарман бере, о дарман кёмек этмесе, шону дозасын артдыра, шону тавба кёмек этмедими? Бир эки ракаат намаз къыл уьстевюне. Намаз къылгъанда шо гюнагьгъа къайтдынгмы? Уьстевюне садагъа эт. Садагъа этгенде де къайтдынгмы? О заман билме тарыкъбыз, нафсыбыз бизин гючлю. Нафсны енгеген зат ораза. Тавба да эт, намаз да къыл, сюннет намаз, садагъа да эт. Сонг артда айт о нафсгъа: «Эй нафс, сен енгилмей турасан, мен сени енгермен», — деп, бугюн ахшам арив марка ачагъан сонг негет де этип, мен негет этдим тангала ораза тутмагъа бир Аллагь учун деп, тангаласына ораза тут деп айта. Ораза нафсны янча. Шо саялы къаркъараларыбызны бизин, биз уьйретме тарыкъбыз, Аллагьны танытмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Гьайванлар йимик ашап, ичип, сюйгенде йимик яшагъан булан бизин къабургъа гирегенибиз бар чы, къардашлар. Барыбыз да узатабыз аталарыбыз. Къайда бизин аталарыбыз? Аналарыбыз къайда? Агъаларыбыз къайда? Гиргенче къабургъа алып барып салгъанбыз, къардашлар. Магъа да геле чи шо гюн. Шо гюн гелгенче эс тапмагъа тарыкъ, я къардашлар. Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Бизге тавбаны къапуларын ачгъан, тавба деп айтагъан ибадатны берген, бизин зайыплыгъыбызгъа гёре алдагъы умметлер уллу гюнагь этсе, оьз-оьзюн оьлтюрме тюше болгъан, уьстюне нажас тийсе, опурагъын гесип ташлама тюше болгъан. Аллагь енгил уммет, енгил ёл булан бизге, бизин зайыплыгъыбызны билип, тавбаны берген, шо тавбаны къоллайыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала аввал магъа, сонг сизге, барыбызгъа да тавбачылардан этсин, Аллагьгъа сыйынагъанлардан этсин. Лап арив татли къайдасы тавбаны, къардашларым, оьзю насигьат этип, не этме тарыкъны айтса, артыма арив бола. Эртен намаз болгъунча бир аз алда туруп, намазда жувунуп, яп-янгыз уьйдесиз, бирев де гёрмей, Аллагьдан къайры, къатынынг да, яшынг да, къурдашынг да, къардашынг да гёрмей, яп-янгыз уьйге де гирип, бир Аллагьгъа да ялбарып, юрегинг де тёбен тутуп, бир этип къарагъыз, къардашларым. Аллагь булан бир хабарлап: «Аллагьым, магъа да битди 50 йыл, 70 йыл, 60 йыл, Аллагьым. Гетди дагъы оьмюр, пуч гетди, Аллагьым. Мен мукъурман дагъы, Аллагь. Геч дагъы, Аллагь, сен рагьмулу Аллагь, сен гечмесенг дагъы барма есим ёкъ чу мени, Аллагь», — деп айтып, бир гьакъ юрекден бир Аллагьгъа сыйынсагъыз, къардашларым, бир енгиллик болур. Юрегинге иман оьзлюгюнден къозгъалгъанын, шону оьзюгюз чувствовать этежексиз, къардашларым. Аллагь булан аралыкъ тутмагъа тарыкъ. Аллагь булан аралыкъ тутуп, Аллагь тавба берип, Аллагь рагьму этген заманда, къардашларым, савлукъ да болагъан. Аллагьны рагьмусу булан, къардашларым, авлетлерибиз иманлы болагъанына, Аллагьны рагьмусу булан, къардашларым, авлетлерибиз тынглавлу болагъанына, рызкъыбыз эркин болагъанына, юзюбюз ярыкъ болагъанына да, дюньяда да, ахыратда да лап уллу насип талайыкъгъа етишмекликдир, къардашларым. Аллагьны рагьмусу булан, Аллагьны рагьмусун сюеген адам ону талап этмеге тарыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, рагьму этсин бизге. Аллагьу Таала эки де дюньяда талайлы къулларына къошсун, я Аллагь, бизин. Этген гюнагьларыбыздан барыбыздан да Аллагь гечсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьлгюнчеге ахыр кюсюбюзню ла илагьа иллаллагь деп, Аллагьны эсгере туруп, уьч дюньяны къойма Аллагь тавфикъ берсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Абдулла-гьажи, ярай бир сорав. Ярай. Бу сиз этген насигьатланы бир дагъылар шу насигьатгъа гёре, муна насигьат этген Гьюсейин-гьажи. Муна чыкъгъанда, ондан-мундан жыйылгъанда сёйлене. Менден алып айтаман. Мен, например, биревню бир байлангъан, бир мазалы кёпюрлер салгъан, бир йыл болагъан яда эки йыл болагъан танасын урлайман мен. Мен урлайман. Аллагьгъа, Аллагьгъа асылда урлайман. Аллагьдан тилесем, Аллагьдан геч деп тилеп, гирип бир уьйде де, Аллагь, шону менден гечип къой, шуну танасын урлагъанман десе, шону Аллагьу Таала гечеми? Шо тананы къайтармасам яда акъчасын къайтармай туруп, шо менден гечеми Аллагь, шону айтыгъыз. Шону оьзю де мен шу ерде айтма тарыкъ эдим, пантав болдум, арив сорав. Неге, бир минут, Абдулла-гьажи, гюнагьлар бола, арив бир зат бар. Менден алып айтаман, хатири къалмасын бир авлакъ. Кёплер бар, кёп, къыйын тёгюп, гьайваны болсун, башгъа заты болсун, не заты болсун, сакълай. Гьали оланы эсине геле, бирлени, ма, мен не зат этсем де, Аллагьгъа асси болуп, бир уьйге гирип, базар урласам да гече деп. Мен олай яшагъан кюйде грамм да гечмей Аллагьу Таала. Неге шуну не заты къыйынын алып, мен шуну къайтармасам, Аллагь, сен менден геч, шуну къайтара тураман, я танасын, я акъчасын. Ондан нечик гечип бола, шо ерни подчеркнуть этигиз, дагъыдан дагъы болмасын. Шолай урлайгъанлар къоркъуп гелип, яда акъчасын берсин шо адамгъа. Яда геч деп тилесин, шо гетсе, значит, гече Аллагь деп ойлашаман. Шо еринден чыкъды, шону англатыгъыз. Гюнагьлар, къардашлар, эки тюрлю бола. Гюнагь бола къулну да, Аллагьны да арасындагъы. Ай, намазы къалып къалды, тёлевге тюшдю, гюнагь этип къойду. Гишиге зарал тиймеген гюнагьдан гече Аллагь. Шу насигьат чогъар айтыла. Амма биз гишиге зарал этдик буса, къардашларым, гьайванын алдыкъ буса да, малына зарал этдик буса да, чархына зарал этип уруп, бир ерин авуртдурдукъ буса да, шондан гечдирмей туруп Аллагь гечмей. Гечдирмек не зат бола? Биревню бир затын урладынгмы? Шо урлагъан затын алып барып берип, ола, шуну алгъан эдим мен сенден. Мен, геч менден деп берип къойгъандан да битмей, алып ону юрегин талчыкъдыргъан саялы геч деп тилемеге тарыкъ. Урдукъму, авуртдурдукъму? Я шулай болду, сен де магъа я къайтарып ур, яда буса менден геч къал, тилеймен сагъа деп айтып, эки къулну арасындагъы гюнагьны гертиден де биз бирев-биревден гьалаллыкъ алып гечдирмей туруп Аллагь гечмей, къардашлар. Гьатта къазаватда шагьит болуп оьлюп къалса да, къазаватда жанын берип къойса да адам, шу эки къулну арасындагъы гюнагьдан Аллагь гечмей. Шончакъы да къатты зат, тюз айтасыз, нечакъы да арив сорав берди, Аллагь рази болсун. Ассаламу алейкум.